Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. En cada pueblo, en cada familia, la fe se vivía con el corazón y se preparaban con dedicación. Las fiestas a los santos no solo eran celebraciones, eran actos de amor, devoción y respeto. Hoy, a través de la voz de una mujer que lo vivió, recordaremos cómo se organizaban estas fiestas, cómo la comunidad se unía y cómo los músicos componían canciones nacidas desde la fe. Este es un testimonio de memoria, identidad y tradición que aún se vive en el recuerdo. A ver, unay unaymanta yuyarinkichá doña Ana kan imayna unay kaj kaj. Unay cultura ashkha kaj pero mana yuyay atikunñachu kaj Rosario fiestaspi, Guadalupe fiestaspi Chay Rosario chay fiesta wañus kaj takistas kaj chay Rosariopaj Rosario wañuta p'ampakuta takikuranku. Chay Rosario fiestaspaj, por ejemplo, imitasta wakichikuq kaq kankichis. Takijkunasta wakichiyanku aqhas ruwaj kayku, verdad. Aqhetata, Aqhasta ruwaj kayku chay takistas ruwaj kayku. Mikhunitastapis chay. Mikhunata wayk'uku. Ya, kay aqhanamanta parlasharqanki chay imaynata aqhakuq kaq kankichis. Aqhanaqa yaku t'impuchispa chaywan aqhanchik turilispi churaspa. Ya, imata churankichis chayman sara hak'utachu, trigo hak'utachu. Mok'ota ruwaspa mok'ota churanchik qhaqitumpaj nispa latitaspa churanchik chuwitaspi wiñaputawan churanchik chay mok'ota churanchik wiñapu churanchik qhaqon churanchik chay. Ya, chaymantaqa chay t'impuchinchik. Wisispa t'impuchinchik chayanñachu qaywirishpa chay chayanñachu qaywinchik qhawaykurinchik chayajtinñaqa wisikapunchik vuelta turilman churanchik vuelta turilta t'impuchinchik y chaymantaqa upita vuelta t'impuchispaqa upi urqhunchik vuelta wisispaqa turilisman challanchiktaj wirkhispi kaj unayqa kunanqa turilpi wirkhispi ruwaj kayku unayqa. Ya, chay wirkhisqa maymanta apakamun. Noqayku ruwayku qhasniyku ruwanku chaytaqa. T'uruwan. Ma t'urumanta latupis kaj mankapis jinacha mankaspi wayk'uj kayku imataqa taxistaspajqa. Kunanqa manaña kunanqa usuñachu tachus kaykun chaypi kunanqa ruwanku manaña fiestapis kanñachu kunanqa. Ya, y chanta kay mikhunitata nisharqanki chay fiestaspaj wakichis kaq kankichis imatawan wayk'ukuq kaq kanku. Unaypuniqa q'achilawa kaj. Q'achilawita. Q'achilawa pilachi kaj unaypuniqa q'achilawan jap'ichinayan kaj uchitu kaj q'achilawa kaj chay chantaqa kunanqa mana chay kanchu. Chay q'achilawitaman imata kachaykuq kaq kanki. Aychapi aycha chayan mankaspi chay mankapi chay mankallapitaj chay aychawan urqhurpaspaqa chayllapitaj q'achilawa ch'alan. Maypi kutachiq kaq kankichis chay. Molinopi maypi Kaqchu molino? Pistupi molino. Yaku molino. Ah, chayman riq kayku. Imapi apaq kankichis. Burrupi imapipas. Burrupi kunanqa carropis ni unayqa carropis kaqchu burrupipuni apakuq kayku fiesta ruwaspaqa chunkaspi chunka iskayniyuq chunkaspi chunka kurajkunas apaq kayku. Ya, chanta chay chaytaqa intirumanchu chay mikhunitata. Intirumanpuni fiestaman hamuqkunapaqqa intirumanpuni. Atinkuchis. Intiruman jaywanchik hamuqmanqa wakinmanqa pasarqustin ima wakinmanqa vistaslla rikunchiktachu ma atikunchu ashkha runa atintiyqa. Ari kunan chay fiesta rosarios niña ruwakunchu, eh? Ni ruwakunchu chinkapun Kashanraqchu. ni ruwankuchu. Kajanpi santosqa kajanpi ni ruwanku. Imajtin chinkashan? No, sí. Chaycha manaña parapis kañachu nillaniña. Aria, chay Ah, sí. chayrayku paritapis makan. Makaña. Tatanchikpa ni santos manaña wijch'usqa kakushanku. Unayqa santotaqa chay mayqayaswan takispa tusurikuna kaja. K'achitu. Ah. Chaytaj paritata apaña. Chay paraqa para papapis hinachachik poqo. Tukuy ima poqo. Kunanqa mana evangelio ikhuriykunku chhaynapi chinkaripun. Llaqta qhipa wawas llaqtaman ripunku niña munankuchu aqha ruwaytaqa aqha ruwakusunman ay upiriya nikunkuna wawaqa. Ari. Manaña munankuñachu. Chukichakasta noqa rirqani zapatitosman, chukichakasta noqa rirqani zapatitosman, chirakaraspa mama yacharpasqa. Chukichakasta noqa rirqani zapatitosman, chukichakasta noqa rirqani camisetasman, chirakaraspa mama yacharqusqa. Ashka karqa ñuqapis ruwarqani primeroman sayachaspaqa kunan chinkapun. Ruwaq kanku mana kunanqa ruwankuchu. Ripunku, eh? Ripunku chay llaqtallamanña qukunku. Hinaspa kunanqa manaña unay hinachu ñuqa nini kunanqa pukaratapas rurayman hinata rurayman mawi manas uqunkuman qachilawta nini sawirqari. Haqay lawpi Tarvita lawpi hina nin ah ahinata ñuqa fotota rikuchiwanku. Fotota rikuchiwanku latu chay gente juntata chay silvaniguista puakapota uchu pukapota hinacha ayllusniyuqta hinata genteanata wasanku. Hinata ruwaqchu kaypi? Ah, hina kaq kaypi. Pero wakimanta exigiwachis warmista tantakuwachis. Chay alimento sano. Chay ñuqa manya ñuqa manya mikhuchkani nata arroz pedisto ñuqayku unayqa wawa kaspaqa mana riqsirqaykuchu. Mana ñuqa mikhuchkani irqiyaspaqa. Tatay ñuqataqa cebadata haqaykuchi puqunchis tatay chay cebada lawata cebadata thullikuspa mikhukunaqa mama wasiniyku chay puntapi wijch'usqa ñuqaqa kakamkani uywaswan y chaypi ñuqaqa phawataykakuqani pisipaspa carvalhochisata hich'aykuspa mikhukuqani. Chay astawan sano alimento. Aritaq chaypiqa. Porque mana ni ima químico ni ima yaykun. Aripuni ñuqapas hina wirata wakaña kakuni anchakuni subi ratito subirqapun. Chantaqa chayta canditumanta kuchis kuchis takakuspa ñuqaqa imaynas unay karqani hinata ruwakuspa awitqa mikhukuni. Y chayqa mana imanawanchu arrozta mikhuni, fideosta mikhuni, huk kuti iskayta munarpani ya está. Ya ya yarqaykullawani ña yarqay nita hap'ikunichu. Y kunanpas sara hak'uta lavararpakuspa mikhurpakuni chaywan kakuni. Ah, papitawqa aychita kaqtinqa aychitawqa. Ari, hinalla unay culturaqa. Cultura, pero ama mañasuma ama chinkananta. Ari, pero cosa kama. Astawan más bien valorana tiyan, eh? Ojalá, ojalá valorakunman. Chaypichaqa wawas chay llaqtallamanña qukapunku ni charankuta atiq ni charankuta kaychik nima. Mana. Mana. Unayqa charanquero jovenesqa charankuwan tocarikuranku sut'iyaraq ch'isiyaraq kanku. Ramarapitaq taxistas kunan kay horasqa ñapis kacharpayapaq nispa armarikushaykuña mikhunata ñapis almorzayta nispa. Ya, doña, a ver, kunantaq tal vez ñapis yuyarinchis imaynachus karqa unay watas. Anillituyki ñuqa hap'ini munasqaypata, anillitunta ñuqa hap'ini munasqaypata, jirakaraspa maman tarpaykuwan. Chukichakasta ñuqa rirqani zapatitosman, chukichakasta ñuqa rirqani zapatitos, jirakaraspa mama yacharpasqa. Noqa rerqani Nitusman Chuquisacasta noqa rerqani Jerakaraspa mama yacharqosqa. Wales, wales, hatun t'aqllakuy kanqa. Chanta chay takiysitusqa imaspi takisqa kajkan? Chayrayku p'ajpakupia. Ashkha kashan. Chay uj sitiota tachan.